Zoo sawv ntxov rau lub sij hawm tshiab rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab cov niam hlob txiv ntxawm nej sawv daws txhua leej txhua tus ne yom. Nyob rau hnub no ces peb kuj ho yuav los mus khawb thob rau dej rau cov yuav mus rau cov liaj tej ne yom. Ces lub sij hawm no ces kuj yog peb tab tom nyob tos rau roj ne yom. Rau roj ces peb yuav mus ua rau yav pob pem no thiab na. Ces peb yuav los ua li, lawv muab cov av ntawm no coj los txhub qhov no ua kom tiaj ua txoj kev rau lawv niam txiv pej xeem lawv tau caij tsheb thau nplej thiab ne yom. Thiab peb yuav los mus ab na mais tej no, ib tsam cov yawg hlob lawv tuaj kuaj pom ces nws tsis zoo nkauj thiab ne yom. Ces los muab tej xi mas, tej hnab xi mas no hlawv thiab. Hauj lwm mas ua tsis txawj tag li. Peb yuav khawb cov me nyuam thob dej los mus rau cov liaj kom tag ces peb ho yuav los mus ua daus tej av tej pob ntoo pob zeb nkag mus rau hauv lawv liaj tej, yuav muab thau tawm kom tag ne yom. Nyuaj kawg nkaus li, ua hauj lwm li no mas ua mus ua los li na, tsis txawj tiav li. Xoo mi tias cub diav ne mas, mws li no. Muab hlawv li no ne, yuav muab hlawv li no kom tag es cov hlob lawv tuaj saib thiaj li tsis txaj muag li thiaj zoo nkauj thiaj zoo saib. Peb yuav ua mus rau pob pem cov liaj pem no ntau ntau. Nyob rau pob pem no, cov liaj pem no ntau tshaj plaws li. Qhov no ces yog rov qab los mus rau pob pem qhov thaum xub es peb tuaj ua lawm na. Rau qhov peb ua tiav li no lawm ces lawv kuj kom peb los mus tso dej, tso thob rau cov liaj no kom tag no rau pog sab pob pem no na yom. Mas tseem tshuav ntau heev, ntshai peb ua li ntawm ob peb hnub mas thiaj li tiav thiab ne. Nyob rau lawv cov liaj pem no los kuj ntau kawg nkaus li, ho cov nyob rau sab pog nrad es peb ua nrad los kuj ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau teb chaws no mas muaj liaj ntau kawg nkaus li na. Lawv cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no ces lawv kuj tsis tshua nyuaj siab rau qhov lawv muaj liaj muaj teb zoo lawm ces lawv ho phav thab nas los mus ua tej kwj liag zoo no rau lawv thiab ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus li. Kuj yuav xa roj tuaj rau peb ne yom, thiab lawv kuj yuav xa cov thob yas rau peb yuav rau cov liaj ntawd xa tuaj rau peb na. ເຕັມເລີຍຫວາ ອ້າຍຈ້ອຍ? ເອົາເຄື່ອງອອກໝົດ. ຈອດທໍ່ເນາະ. ໂຕນີ້ມັນຟຣີເທົ່າໃດຫວາ? ຟຣີ 100 ຟຣີ 100 ຫວາ? ຈອດເນາະ ຈອດທໍ່ອີ່ປົວນະເນາະ. Ces tag kis no sawv ntxov peb kuj yuav kho puag sab tod los ne, peb kuj kho puag sab tod los, ces peb yuav mus ua rau yav sab pem. Cov thob no tag thiab ces twb yuav tav su no lawv mam li xa tuaj, ces peb kuj mam li ua toj pais. Lawv kuj cia peb tug ກຳມະກອນ no nrog kuv thiab ne, ces yog tias tsis ua li ntawd ces yus ua hauj lwm tsis laib thiab. Ces lawv thiaj li cia peb tug ກຳມະກອນ no nrog kuv, peb thiaj li ua hauj lwm yooj yim thiab, thiaj li ceev thiaj sai. Nyob rau lub sij hawm no ces peb kuj yuav rau roj, rau roj tsheb ces peb yuav npaj mus tawm mus hauj lwm thiab na yom. Rau qhov tias peb lub ບໍລິສັດ no nws tsis muaj lub tsheb rau roj na, tsis muaj lub tsheb rau roj ces peb thiaj li tau muab yawm rau ntawm rab diav mam li nqus rau li no xwb ne yom. Tsis muaj tsheb rau roj ces yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab. Nyob rau hnub no ntshe yuav ua hauj lwm ib hnub tsaus ntuj, rau qhov hauj lwm ntau lawm ces lawv cov yawg loj lawv tsis pub so li ne. Lawv tias yog yus so ces 1 xuab moos no ces yus twb ua hauj lwm laib ntau ntau na ces lawv tsis pub so li. Ces laib ua hauj lwm tas li tas li xwb ne yom. Kuj yog khwv kawg nkaus li. Nyob rau Nplog tej zej tej zos no ces lub tsev no ces peb tsis muaj kev mus ces peb thiaj li luam kiag hauv lawv lub tsev no pais na yom. Ces thaum ntawd ces lawv yeej ua, yeej pua zoo hauv no thiab tab sis mas peb tsis muaj kev pais na, peb tsis muaj kev mus ces peb tus yawg hlob thiaj li tau muab nyiaj rau lawv kom lawv txhob rawm ua, peb nkag hauv lawv lub tsev no mus na ne yom. Ces kuj yog ua ib qho chaw nyuaj kawg nkaus li thiab. Ces peb cov tsheb ces tau mus hauv lawv lub tsev no mus tas li ne. Nws kuj yog ib qho nyuaj kawg, twb yog lawv cov tsev no lawv nyuam qhuav pib ua xwb, yog hais tias yog tsev yeej ua laib ntev ntev ces ntshe lawv yuav tsis kam peb mus hauv no na yom. Peb muab khawb li no na yom, peb muab khawb li no ces peb mam li rau yav me nyuam thoj yam ntsuab ntsuab li no mus rau nram lawv liaj na yom. Muaj tej qho lawv muab ua li no ces thiaj li tau tso thob rau. Ces lawv kuj ua lub me nyuam qhov li no rau hauv no thiab na yom. Ua li ib lub me nyuam qhov li no rau ntawd, ces kom haum es tus thob los, txawm tsis haum los sawv daws mam li muab tsoo tsoo kom nws haum rau phab ntawd. Kuj yog ua nyuaj thiab, khawb ib hnub no ces rau laib li 14 15 yas xwb ne yom. Nag hmo peb twb khawb ib hnub ces laib li ntawd xwb. Kuj yog ua qab qeeb rau qhov sim neej khawb pab xwb thiab. ເອົາສົ່ງກັບອັນນັ້ນ ໄປສົ່ງທໍ່ລະ. ໄດ້ບໍ່ ແຂງບໍ່? ເອົາເຫຼັກອັນນັ້ນເດ້ ເຫຼັກທາງໄວ້ ເຫຼັກສະແລງ. Peb khawb txog no pom ib tug nab no. ເອົາໄປກິນຫວາ? ທັບຫົວໄດ້ຈັ່ງໃດນະ. ເອີຍ ທັບໃຫ້ມັນຕາຍແມ້. ແຊບບໍ່? ແຊບ ແຊບຫວາ? ເຫຼືອ Ntaus nqa mus noj na tus nab na. Txaus ntshai kawg nkaus li. Cắp hua đấy. Tắt hua o lơi. Ub, nyaij no. Tắt hua o lơi. Kuv tau khwb koj lawm. Khwb kis lawm. Xẹp no. Tus nab na, Nplog pom Nplog zoo siab tshaj plaws li. ຂຸດໃຫ້ມັນຕ່ຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ນ້ຳມັນໄຫຼໄວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ມີເຂົ້າຕໍ່ແນ່ເນາະ, ຄັນວ່າມີເຂົ້າຕໍ່ນະ ເຊີໃຫ້ມັນຈຳພຸ້ນເລີຍ ແລ້ວກໍຖົມບາດດຽວເນາະ. ຖົມ ຖົມ. ໂອ້ ຫຼິ້ນແຕ່ໂທລະສັບເບິ່ງ ຢ່າໃຫ້ຍິບນະ. ໃຫ້ຍັດຫວາ ຢາກເຂົ້າເລີຍຕິ. Li no mas siv sij hawm ntev rau qhov neeg khawb ces nws tawv tawv ces ua tsis yooj yim li siab xav li thiab na. Me nyuam yaus mas nyiam tsheb tshaj plaws li, tuaj zaum tsheej pawg tuaj zaum saib. Ua nyob ze lawm tej zej tej zos no ces me nyuam yaus ces tuaj caum tsheb ib hnub ib hnub li. Mas ntshai ib pliag tej thaum yus tsis nco qab pom yus ua zoo me nyuam yaus nkaus xwb na. Tej thaum yus ua hauj lwm ces tsis nco qab saib me nyuam yaus nyob ntawm ib sab thiab mas ntshai tshaj plaws li. ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່ຊອດເທື່ອ. ມີຫົວໜ້າແອັດແລ້ວ ບໍ່ຢ້ານແລ້ວນະ. ຂຸດໃຫ້ອັນນ່າ ຕອນເຊົ້ານີ້ໃຫ້ມັນໄດ້ສອງທໍ່ ແລ້ວກໍຜັດກິນເຂົ້າ. ເອີ ຄັນດິນອ່ອນດິນຊາຍນີ້ເພິ່ນບໍ່ວ່າຫຍັງ ດິນມາຂາຍນີ້ນະ. Nyob rau lub sij hawm no ces kuj yog peb kuj khawb khawb ib hnub tsaus ntuj kiag lawm thiab na yom. Lub sij hawm no ces kuj yog 6 moos tawm lawm tam sim no, 6 moos yav tsaus ntuj ne yom. Peb kuj ua hauj lwm ib hnub puag sab tom no los, yog hauj lwm ntau tas tas li tsis laib so li, tsis muaj sij hawm los thaij duab rau kuv ib tsoom phooj ywg tau saib li na. Lub hnub twb poob twb plob plob puag tim roob tid lawm. Kho siab zim xwb, nyob rau sab tim no ces hav zoov ntsuab xiab, no rau puag saum tej saum xwb na. Tuaj nyob nrog me nas me noog xwb, kho siab zim xwb. Ua hauj lwm ib hnub no sab dhau ces kom me nyuam nplog tsav lub tsheb ntawd pais ciaj, mus cia rau puag tim, muaj li ob lub tsev puag tim no na yom. Rau puag tim no, rau qhov tias peb tsis muaj neeg tuaj zov ces ib tsam muaj khoom ploj, ib tsam lawv ho lam tuaj lam muaj neeg phem tuaj nyiag roj nyiag ub nyiag no ces peb thiaj muab tsav mus rau puag tim ob lub tsev tim no lawv muaj neeg pw tid yom. Lawv cov neeg pw liaj pw teb lawv yug qaib yug os tim no.